Эх, осы компьютерді қосып үйрену керек еді, как-нибудь. Э, крем де шығам, э! Э, шынасы! Айым крем, айым шығам! Бәрі қаты кез қомияқты, э! А? Ассалаумалейкум, ой! Хеллоу малейкум! Малейкум салам. Қазақсың ба не? Қазақпын. Сен ше? Мен ба? Мен? Мен жай ғана қазақша сөйлеймін. Мен де қазақпын, конечно. Э, бауырым, 100 жыл көрген жоқпын ғой қазақты, 100 жыл. Не қуып тұрсың? Сен мына түріңе қарасаң, 100 жыл өмір сүрген адамға ұқсамайсың. Менің есімім Еркебұлан. Дункан Маклаутұлы. Я қуа бермеші. Бауырым, қазақпыз ғой. Мен осы жерге жұмыс іздеп келдім. Жұмыс іздеп, жұмыс іздеп. Ағылшын білесің ба? Who is on duty today? Come to the blackboard. My name is Windows XP. May I come in, Apple? This is a blackboard. Ағылшын білмейсің ғой, шың? Білмеймін. Жарайды, жарайды. Бір келгенде бір жоспарың, бір жоспарың бар ма еді? Былай. Бірінші мен бір стакан семішке аламын. Ол семішкені сатамын да, оның ақшасына 1 килограмм семішке аламын. 1 килограмм семішкені алып сатып, оның ақшасына 1 қап семішке аламын. 1 қап семішкені сатып, оның ақшасына 3 қап семішке аламын. Қысқаша, 3 жоспарда жоқ, иә? Жоқ. Не көмек берейін мен саған? Не істеймін мен? Бірінші не істеуге болады мына? Осы жерге келгеннен кейін не істеуге болады? Ну енді не айтуға болады? Мысалы, ең алдымен мысалы көшеде қара нәсілді адам көресің. А, анандай қара нәсілді адам көрдің ба? Қара нәсілді. Осындай қара нәсілді адам көрсең, саусақпен көрсетуші болма. Неге? Болмайды мұндай. Болмай ма не? Болмайды. Ренжиді олар. Олар көп. Олар көп? Иә. Қалай сонда олар? Ну, қалай айтсам болады? Олар шымкенттіктер сияқты да? Бізде шымкенттіктер сияқты ма? Иә. Барлық жерде олар, иә? Барлық жерде. И бәрі жек көреді олар, иә? Бәрі жек көреді. Ош. Еш. Жарайды. А, сосын, мысалы, мына жақта пляж бар ғой. Пляж бар. Вот көзің елестеді, сен пляжда жатсың. Пляжда жатсың. Ыстық. Ыстық. Туалетке барғың келіп кетті, әжетханаға. Әжетханаға. Тұрасың. Тұрамын. Жан-жағыңа қарайсың. Ешкім жоқ екен. Тексеріп аласың, әжетханаға барасың. Ой, иә? Біздікінде емес пе не? Жоқ, иә, біздікінде емес. Әжетханаға бару керек обязательно. Бір түрлеген бұлардікі, иә? Сөйтеді. Е, оны қойш. Сен Дженнифер Лопестің қай жерде тұратынын білесің ба? Білмеймін. Анджелина Джоли ше? Ой, жақтан білмеймін. Джессика Альба ше? Жоқ, білмеймін. Ең болмаса телефонның нөмірін берші. Қайда мен? Жоқ, менің телефоным. Қыздардың нөміріне бола жылап қалдың ғой сонда, иә? Какой-то қыздардың нөміріне бола жылап қалдың, иә? Олардың нөмірі. Е, олардың нөмірі. Е, олардың нөмірі менде болса мен осы жерде отырам ба? Бағанан бері айтпайсың ба солай? Қызық екенсің сен де. Мен былай істеймін. Мен осы жерде дөнер ашамын. Тағы да дөнер. В смысле тағы да дөнер? Ой, қазақтар келіп алып дөнер ашады ғой, басқа не шығады мына жерде? Мен дөнер ашамын. И саған дөнер бермеймін. Е, айтпашы, ауылдан бір неге алып келдің ба? Е, қазы, құрт, ірімшік, май. Берші. Бермеймін. Неге? Берші. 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 Берші.